Shalom, enggau selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Aku deka ngelaluka kitai kelebih agi maya kitai deka sama-sama besembiang minggu keempat sepengudah Triniti. Tuhan enggau kita. Kitai sama-sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan. Semua ti ka deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan. Asuh tuchi peregam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala ti rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama-sama nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peregam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal nak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesai ke nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasihka kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama-sama nyebut Gloria. Muliaka Allah Taala dalam endur ti pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai. Tuan Allah Anak Domba Allah Taala. Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk mua ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan seiku aja ti kudus, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi ti diletak ke Minggu Triniti Keempat. Allah Taala ti nyaga semua orang ti arap ke Nuan. Ti enda ari saup Nuan nadai utai tau kering. Nadai utai tau nyadi kudus. Tambahka pengasih Nuan kami ngambi lebuh Nuan nyadi Raja enggau Pengiring kami. Kami ti idup ti dunya sementara tu deka semampai ingat ke utai ti meruan belama. Beri pinta kami tu, Apai kami ti di serega, ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Ruah Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha diambi ari 2 Korin bagi lapan. Berengkah dibacha ari ayat tujuh ngagai ayat 24. Nyadi diatu, baka kita ke mujur dalam semua utai, dalam pengarap, dalam jaku, dalam penemu, dalam pemendar kita ngereja utai, enggau dalam pengerindu kita ke kami, awakka kita mega mujur dalam pengawa pengasih tu. Aku ukai nyebut tu laban aku deka meri atur ngagai kita. Tang laban aku deka nemu pengamat pengerindu kita enti dibanding enggau pengerindu orang bukai. Laban kita nemu pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, taja pen Iya kaya, tang ketegal kita, Iya nyadi seranta, ngambika ulih penyeranta Iya, kita tau nyadi kaya. Ba pengawa tu, ba pekara tu, aku meri kita jaku lalau ti tau dititihka kita. Taun siti tu kemari, kita tu orang ti keterubah, ukai semina meri tang mega orang ke terubah bisi ati deka meri. Diatu, tembuka pengawa nya ngambika pengeransing kita ti merambu pengawa nya setipak enggau pengeransing kita nembuka iya. Ngena utai ti dikemisi kita. Laban enti pengeransing nya bisi, pemeri kita nya deka diterima, beduduk ba utai ti dikemisi kita, ukai beduduk ba utai ti nadai ba jari kita. Aku ukai ngumbai kita patut ditating enggau pengawa ti berat nya, lalu orang bukai enda, tang ngambika semua bela bisi utai magang. Diatu, lebuh kita bulih mayuh utai, kita meri sida utai ti dipeguna sida. Ngambika lebuh sida bulih mayuh utai, sida meri kita utai ti dipeguna kita, ngambika semua bela bisi utai magang. Munyi ti udah ditulis, Orang ke ngumpul mayuh nadai bulih kelalu mayuh, lalu orang ke ngumpul mimit nadai mega bulih kelalu mimit. Aku meri terima kasih ngagai Allah Taala ti udah ngasuh Titus ransing ati nulung kita baka ti deka dikereja aku empu. Laban iya ukai semina nerima peminta kami, tang laban iya empu endang majak ransing agi ati deka nulung kita. Nya alai, iya deka nemuai ngagai kita ari peneka ati iya empu. Kami ngirumka enggau iya siku menyadi ke dipebasa orang dalam semua eklisia ketegal pengawa iya ke nusui berita badas. Lalu ukai semina nya aja, tang iya mega udah diasuh mayuh bengkah eklisia bejalai enggau kami lebuh kami ngereja pengawa pengasih tu, ke mulia Tuhan empu enggau kena nunjukka pengeransing kami ti deka nulung. Kami deka ngereja pengawa ba pasal pemeri tu enggau bejimat enggai kurang mantah kami. Laban kami endang ngereja utai ti ngena, ukai semina di mua Tuhan aja, tang mega di mua mensia. Nya alai, kami ngasuh menyadi kami tu bejalai enggau sida. Kami suah udah nguji iya, lalu kami nemu iya endang ransing dalam semua pekara. Lalu diatu, iya balat agi ransing ari ke udah. Udah iya arap amat ka kita, laban iya arap amat ka kita. Nyadi pasal Titus, iya endang tawing aku bekereja betulungka kita. Pasal bala menyadi bukai, sida nya pengari ari mayuh bengkah eklisia ke nyadi mulia Kristus. Nya alai, di mua semua eklisia, ayanka pengerindu kita ke sida enggau kebuah kami ke temegahka kita di mua sida. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Nadai siku kitai Kristian enda nemu, Allah Taala tudah ngenataika Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ke dalam dunya tu. Iya Allah Taala ti pengasih. Ketegal pengasih Iya, besemaya deka ngirum penyelamat ngagai dunya, lalu Iya udah ngamatka semaya diri. Utai tu nyadi lebuh Josep seduai Maria ngerejista nama diri di menua Judea. di nengeri Daud ti dikumbai Betlehem. Lebuh seduai iya di Betlehem, Maria pan nyau chukup bulan alai beranak. Iya lalu ngadaka anak tuai iya, medung anak mit nya ngena kain lalu ngalika iya dalam dulang, laban sida nadai endur dalam rumah numpang. Allah Taala tudah ngamatka semaya diri deka ngirum penyelamat ngagai dunya tu. Iya Allah Taala, pengelepas orang Israel nyadi ulun di menua Ejip. Iya ngirum Moses nyadika pengari Iya, awakka nguluka sida pansut ari menua laban pengasih Iya. Ku Allah Taala, Aku udah meda pemedis bala nembiak Aku diperinsa orang di menua Ejip. Aku udah ninga sida ngangau minta diri dilepaska ari mandur ke ngemataka sida. Aku nemu pemalat sida kena perinsa. Nya alai Aku nurun, laban Aku deka ngelepaska sida ari jari orang Ejip. Tuhan kitai Jesus Kristus datai nyadika tanda pengasih Allah Taala. Kelai Iya enda bulaka jaku semaya diri. Ku Paul, Allah Taala enda ngalau Anak Iya Empu, tang nyerahka Iya ke kitai semua. Rom bagi lapan ayat 32. Lalu Jesus Kristus ti enggau Allah Taala kenyau ari pun, ti endang Allah Taala, ada nyadi Anak Mensia, betul-betul sebaka enggau gamal Allah Taala ketegal pengasih, Iya nyadi seranta. Sanggup ninggal pengeraja enggau mulia menua serega, nurun ngagai dunya tu, Ngambika ulih penyeranta iya, kita tau nyadi kaya. 2 Korin bagi lapan ayat 9. Jesus Kristus empu nyadika chunto ti bendar. Ulih pengerindu, ketegal pengasih, iya udah nyerahka nyawa diri ketegal kitai. 1 John bagi 6 bagi 3 ayat 16. Pemerinsa enggau pemati iya atas kayu regang disambut iya ari peneka ati iya empu. Nadai orang ulih ngambi nyawa aku ari aku, ku Jesus. Aku nyerahka nyawa aku ari peneka aku empu. Aku bisi kuasa nyerahka iya, lalu aku bisi kuasa ngambi iya pulai baru. Injil Saint John bagi 10 ayat 18. Ukai laban kena pejal tauka dikereja laban nyau nadai akal agi, tang ari pilih ati iya empu. Semua utai ti dikereja dikena ngamat semua ti udah ditusui bala sida nabi. Siti ari jaku ajar Paul di dalam surat iya ti kedua ngagai Kristian di Korint iya nya pasal pemeri. Ku Paul, Nyadi diatu, baka kita ke mujur dalam semua utai, dalam pengarap, dalam jaku, dalam penemu, dalam pemendar kita ngereja utai, enggau dalam pengerindu kita ke kami, awakka kita mega mujur dalam pengawa pengasih tu. Ayat 7. Reti ti ku Paul iya nya kita udah mujur dalam pengarap, dalam jaku, dalam penemu, dalam pemendar, kita ngereja utai, enggau dalam pengerindu kita ke kami. Di dalam semua utai tu, kita udah mujur magang, ku Saint Paul. Nya alai, tinggal siti agi utai ti agi bedau tauka lalu enda mujur, iya nya, Awakka kita mega mujur dalam pengawa pengasih tu. Paul meri jaku lalau ngingatka sida, ku iya, Taun siti tu kemari, kita tu orang ti keterubah, ukai semina meri tang mega orang ke terubah bisi ati deka meri. Diatu, tembuka pengawa nya, ngambika pengeransing kita ke merambu pengawa nya setipak enggau pengeransing kita nembuka iya ngena utai ti dikemisi kita. Laban enti pengeransing nya bisi, pemeri kita nya deka diterima beduduk ba utai ti dikemisi kita, ukai beduduk ba utai ti nadai ba jari kita. Gerija di Korint. taun siti tu kemari. Orang tauka gerija ti keterubah meri. Sida meri tulung, meri bantu ngagai orang ke bisi penyuntuk. Lalu sida tu mega orang tauka gerija ti keterubah bisi ati deka meri. Tang utai tu nyadi setaun tu udah, taun nyin kemari ku Paul. Manah bendar pengawa sida Kristian di Korint, lalu endang patut nyadika chunto gerija-gerija Kristus kemaya hari tu lalu ke belama-lama iya. Gerija di Korint, gerija ti keterubah meri. Gerija di Korint mega gerija ti keterubah bisi ati deka meri. Paul gaga amat ati laban gerija di Korint gerija ti keterubah tegerak ati, murah ati, meri lalu meri. Pemeri ti diberi sida nyaup sida ti seranta. Sapa sida ke begunaka tulung tu bah? Bup Kudus madah, bala nembiak Tuhan ke suntuk di Jerusalem, Rome bagi 15 ayat 26. Bansa aku empu, Surat Pasal Kereja Rasul bagi 24 ayat 17, ku Paul. Lalu dalam Surat Pasal Kereja Rasul bagi 11 ayat 29 bisi ditulis, ngagai sida ke arap di Judea. Tu pun jerita pasal penyuntuk ti dikenang Paul dalam surat tu. Dalam surat pasal Kereja Rasul bagi 11 ayat 27 enggau ayat 28, Saint Luke nulis, Sida nabi bisi datai ari Jerusalem ngagai Antiok. Siku ari sida, ti benama Agabus, bediri lalu bejaku ulih kuasa Roh Kudus, madahka lapar pungkang deka nyadi di serata dunya. Utai nya nyadi lebuh Klaudius nyadi raja. Raja Besai Klaudius megai perintah di entara abad ti ke-41 AD ngagai abad ke-54 AD. Ninga jaku nabi Agabus ti madahka lapar pungkang deka nyadi, bala sida murid di Antiok mutuska runding genap iku sida ngirumka tulung nitihka penyampau ti ulih diberi sida siku-siku ngagai sida ke arap di Judea. Sida ti arap di Korint ditusui pasal penusah lapar pungkang tu ti nyadi di Judea. Murid di Korint ku Paul ti keterubah meri, lalu sida mega keterubah bisi ati deka meri. Bisi ati deka meri tang lalu enda meri. Bula ke semaya reti nya. Munyi ku leka jaku siku penyanyi kitai Iban ke benama Timothy. Jadi janji nyadi ampa. Janji semina ngasuh ati asa. Manis ba mulut aja. Janji tinggal janji. Orang ke bansa nya ngemaluka orang lalu ngemulaka diri empu. Paul ingatka semaya sida ti deka meri. Nya kebuah iya nulis jaku tu, Diatu, tembuka pengawa nya. Nama pengawa nya? Pengawa sida ke bisi ati deka meri taun nyin kemari. Paul ukai semina ngingatka semaya sida ti deka meri, iya mega ingatka pengeransing sida ke merambu pengawa nya. Diatu, tembuka pengawa nya setipak enggau pengeransing kita ke merambu pengawa nya, ku Paul, baka ke pengeransing sida ke merambu nya dulu suba. Pengeransing Kristian di Korint nyau berubah ati nyau berubah ari taun siti tu kemari. Jampat amat semaya sida nyadi ampa. Janji tinggal janji. Nama enda utai ti ngasuh pengeransing sida berubah kini? Paul enda ga madah ngagai kitai. Sigi gaya kitai Kristian, mudah bendar kitai, jampat bendar kitai berubah ba pikir, ba runding. Kebuah Kristian di Korint nyau berubah tentu bisi kait enggau menua sida iya. Dalam jaku pemuka surat Paul ngagai orang di Korint bisi ditulis dia. Surat tu ditulis dikena Paul mutarka penanggul ti bisi ayan dalam pengidup enggau pengarap orang Kristian dalam eklisia ti udah ditubuhka iya. Korint iya nya nengeri ti besai sereta tebilang laban pengawa dagang, tebilang mega ba kereja kamah ti balat dikereja orang, enggau laban mayuh bengkah pengarap orang ke diau dia. Paul ngelaban orang ke ngelanggar atur dalam eklisia. Bisi dua tiga iku orang ti udah ngumbai diri empu rasul ti bendar, lalu ngumbai Paul tu tadi rasul ti pelesu. Ketegal nya, kaul iya enggau raban eklisia di Korint enda berapa rapat. Sekeda raban eklisia balat mantah sereta mechat iya. Aku melabaka tu tentu sekeda ari kebuah sida iya jampat berubah pikir. Pengeransing sida ke besemaya taun nyin kemari nyau enda dikingatka agi. Nya alai penulis bup Pengajar Bagi Lima ngajar, Nya alai, lebuh nuan ngaga semaya enggau Allah Taala, nuan enda tau enda enggau naka pengelengkas ngamatka semaya nya. Allah Taala enda begunaka orang ke beli. Kereja aja utai ti disemaya nuan. Manah agi enda ngaga semaya ari ke ngaga semaya lalu udah nya enda dikamatka semaya nya. Anang nejuka jaku nuan empu ngasuh nuan bedosa. Nuan nama kebuah nuan nyungkak Allah Taala ringat ngagai nuan. Menyadi di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, jaku nya terang bendar madah, semaya ke disemaya kitai, disemaya kitai enggau Allah Taala. Lalu semaya nya enda tau enda dikamatka enggau naka pengelengkas, laban enti enda, kitai udah ngaga diri bedosa ngelaban jaku diri empu, jaku semaya diri empu. Lalu di dalam bup Penyampau bagi 30 ayat 2 bisi bejaku pasal ngaga semaya enggau Tuhan. Lebuh orang besemaya enggau Tuhan, orang nya enda tau mungkir ari semaya iya, tang ngereja semua utai ti disebut iya. Moses nyebut jaku tu ngagai bala tuai raban orang Israel. Paul, baka Moses, ngelalau bala Kristian ngasuh sida ingatka semaya sida enggau Allah Taala. Sida nadai dipejal ngaga semaya nya, tang digaga ari peneka sida empu. Nya alai bekenya mega kitai kemaya hari tu. Semua kitai Kristian udah besemaya enggau Allah Taala lebuh maya kitai dibaptisa. Udah nya ditetap. Nya alai semaya nya digaga aku enggau Allah Taala, disemaya disemaya kita enggau Allah Taala. Nya alai semua semaya awak iya dikamatka. Enti kitai bulaka semaya diri empu enggau orang bukai, tentu orang enda arapka kitai agi. Paul ngelalau Kristian ku iya, Meri beduduk ba utai ti dikemisika kita, ukai beduduk ba utai ti nadai ba jari kita. Reti nya tadi, Paul enda ngadang kitai meri ari utai ke nadai. Tang Paul arapka kitai ti bisi meri ngagai orang ti begunaka utai ti diguna sida. Nya alai Paul ngajar jalai kitai patut meri nitihka pemisi kitai. Reti nya, enti kitai bisi mayuh, beri mayuh agi ari orang ke nadai. Kitai patut meri setipak enggau berekat-berekat ti udah diberi kitai, ti udah diterima kitai. Nya alai menyadi tu mega ngelalau kitai. Awakka kitai ingatka pemayuh tauka penyampau berekat ke udah diberi Allah Taala ngagai kitai, lalu berekat nya diberi awakka iya dikunsi enggau orang ti begunaka iya. Paul nampung ajar iya ke ujung ke agi lebuh iya nyebut, Ingatka jaku tu, Orang ke nanam mimit deka ngetau mimit, lalu orang ke nanam mayuh deka ngetau mayuh. Genap iku kitai patut meri nitihka pemutus runding diri, ukai enggau ati ti lembau tauka ari pejal, laban Allah Taala rinduka orang ke meri enggau ati ti gaga. Peratika leka jaku Paul ditu, jalai kitai meri. Kitai patut meri nitihka pemutus runding diri, ukai enggau ati ti lembau. Tu utai ti selalu nyadi di dalam gerija-gerija Kristian. Tauka ari pejal, tu mega utai ke selalu bendar nyadi. Laban enti iya diberi enggau pengelembau tauka ngena pejal, kitai ke meri enda tentu nyamai ati. Paul belunyakka leka jaku meri nitihka pemutus runding diri. Enti runding ati kitai dibalut roh ti nagang kitai enggai meri, taja pun kitai udah nerima mayuh, kitai enda meri nitihka pemayuh utai ti udah diterima kitai ari Allah Taala. Bup Masmur bagi 24 ayat satu nyebut. Dunya enggau semua utai ti di dalam dunya endang enggi Allah Taala, endang enggi Tuhan. Dunya enggau semua orang ke diau di dunya endang enggi Tuhan. Pengurang penyuntuk ukai kebuah ti bendar kitai enda meri. Paul beteladanka Kristian di menua Masedonia. Ku Paul, Taja pan sida, eklisia tauka Kristian di menua Masedonia udah balat diuji mayuh macham penusah, tang sida udah meri tulung enggau ati ti amat gaga sereta gerah mudah, taja pan sida udu seranta. Sida udah meri enggau naka ulih sida, enggau lebih agi ari ti ulih diberi sida. Ari peneka ati sida empu, sida minta kami meri sida peluang sama enggau meri tulung ngagai bala nembiak Tuhan di Jerusalem. Lalu sida ngereja utai ukai baka ti disangka kami, tang sida dulu nyerahka diri ngagai Tuhan, lalu udah nya baru sida nyerahka diri ngagai kami nitihka peneka Allah Taala. Tu bida di entara orang bukai enggau bala Kristian di menua Masedonia. Sida dulu nyerahka diri ngagai Tuhan. Nya kebuah sida iya enda berunding dua tiga agi tang meri enggau pengabis ati ngagai Tuhan. Meri ari peneka, ari peneka ati. Meri enggau ati ti gaga sereta gerah mudah. Nya tanda nya pengamat pengerindu orang nya ke Allah Taala. Enti orang ke kaya tepedaka pangan iya suntuk, tang enggai nulung iya, baka ni ku pengerindu Allah Taala bisi dalam iya? Tangkan John ba surat iya ti keterubah bagi tiga ayat 17. Anak, aram kitai rinduka pangan diri, ukai ngena jaku, ukai ngena leka jaku tauka ngena utai ti disebut kitai, tang ngena pemendar enggau pengawa ti dikereja kitai. Kitai mensia, kitai Kristian jampat bendar ngemansutka leka jaku, rindu, kasih. Tang pengerindu enggau pengasih ti ditusui tauka diajar di dalam Bup Kudus enda tau enda diperimbaika enggau pengawa ti dikereja kitai. Nya alai nya pengawa ti dikereja bala Kristian di menua Masedonia. Sida iya ngayanka pengerindu, sida ngayanka pengasih di dalam sida ti meri taja suntuk, taja bisi mayuh pengurang, taja kena pemerinsa. Tang pengasih sida ke Tuhan ti ngujungka sida ngayanka pengawa pengasih tu ngagai Kristian ti kena suntuk. Meri ari peneka ari peneka ati. Meri enggau ati ti gaga sereta enggau gerah mudah. Nya tadi nunjukka orang nya bisi pengarap. James nulis, Enti semua menyadi lelaki tauka menyadi indu kita begunaka gari lalu nadai pemakai, lalu kita nyebut ngagai iya, Mupuk meh nuan enggau selamat. Awakka nuan enda chelap sereta bisi utai dempa. Tang kita enda meri iya utai ti dipeguna iya. Nama guna nya? Baka nya mega pengarap. Pengarap mati enti iya nadai pengawa. Bagi dua ayat 15 enggau 17. Pengarap orang nya diayan di dalam pengawa ti dikereja iya, meri utai ti dipeguna iya. Sekali agi aku nandu, meri utai ti dipeguna iya. Eklisia Allah Taala, nembiak Allah Taala, ukai semina nemu besemaya tang lebih agi jampat ngamatka semaya diri. Laban semaya ke digaga kitai, digaga kitai enggau Allah Taala. Eklisia Allah Taala meri enggau ati ti amat gaga sereta gerah mudah, ukai ari ati ti lembau tauka ari pejal. Nya alai menyadi, awakka kitai ke udah ninga bacha tu, ke diasuh Paul dinga sereta dipelajarka kitai, bechunto beteladanka pengidup enggau pengarap orang Kristian di menua Masedonia. Kitai mega besampi awakka utai ke diterima kitai ditemu kitai endang iya datai ari Allah Taala. Lalu tuju enggau juluk ati Allah Taala ke meri nya ngagai kitai ngambika nengah kitai Allah Taala tau merekat orang ti begunaka tulung sukung saup kitai. Besampi awakka kitai ngembuan pemurah ati, awakka kitai gerah jari nulung diri sama diri. Kelebih agi jam ke diatu kitai sama nemu, kitai sama ninga pemerinsa ti nuntung menua tu, dunya tu ketegal penyakit ti agi diasaika mayuh bala. Tulung kitai engka enda mayuh, tulung kitai engka enda besai enti bebanding enggau tulung orang bukai. Tang tulung ari kitai enda tau enda. Kelebih agi kitai ti ngaku diri gerija Allah Taala. Nya alai awakka pengarap kitai dipandang kitai di dalam pengawa ti dikereja kitai ti sanggup nulung nyukung orang ti begunaka tulung kitai. Di dalam nama Allah Taala Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai sama-sama sereta nyebut batang pengarap Kristian. Kami arapka Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala. Ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diada ke Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang, diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga iya diangkat idup baru, ngamat ke jako dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai. Sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa, kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia di dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ngagai Nuan laban sekali agi Nuan ngemendarka kami betemu di dalam sampi Spiritual Communion tu. Kami besembiang minta Nuan Tuhan ngiring ati enggau runding semua nembiak Nuan. Awakka sida ngemansutka leka jaku puji enggau sembah ngambika sida di dalam pengidup sida semampai deka ngingatka pemadas enggau berekat Nuan. Baka nya mega ajar kami awakka kami laban ti udah nerima semua berekat ti badas ti datai ari Nuan, ajar kami ngemansutka leka jaku puji. Tuhan, ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami, nya alai kami besembiangka Donald Bishop kami. Baka nya mega Nelson Ugas sapit iya. Keringka seduai tu enggau semua bala pederi bukai, enggau semua eklisia ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Pengingat kami ngagai bacha kami ke sehari tu. Pasal chunto enggau teladan pengidup nembiak Nuan, sida ti arap di menua Masedonia. Ajar kami awakka kami ngembuan ati ti gerah jari ti mudah meri semua utai ti dipegunaka diri sama diri. Berekatka pengidup ruang bilik kami. Awakka di dalam berekat nya, kami tau bekunsi tau bebagika berekat nya enggau orang ti begunaka semua berekat nya. Lalu ajar kami, berika kami pengarap ti tetap, ngambika pengarap kami nya meransang kami ngereja utai ti dikerinduka Nuan. Kami besampi, Tuhan, ngambika kami ti udah besemaya enggau Nuan lebuh kami dibaptisa enggau betetap, ngingat sereta ngamatka semua semaya kami nya ke deka ngereja semua utai ke mulia nama Nuan ti kudus. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik, awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja semua utai ti pulaika penguntung semua. Kami besembiangka semua pemerintah di menua Malaysia. Kami besembiangka sida ti dipilih nuan megai kuasa di dalam menua Sarawak. Kelebih agi jam ke diatu, kami endang beguna bendar ke nuan meri pemintar meri penau ngagai sida ke megai perintah. Ngambika atur ke dikereja sida, semua utai nya nguntungka semua rayat lalu ngemesaika nama nuan ti kudus. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan Allah, berika kami pengerindu ti sebaka enggau pengerindu Anak Nuan Jesus Kristus. Di dalam pengerindu Iya, Iya ngelengkaka pengeraja menua serega datai ke dalam dunya tu ngambika kami tau nyadi anak penampak. Berika kami Tuhan kuasa nya ngambika kami ukai semina nyebut leka jaku pengerindu, Tang ngereja leka jaku pengerindu nya di dalam pengawa ti dikereja kami ke diri sama diri. Kami besembiang ke kaban belayan suku juru kami ke beguna bendar ke tulung Nuan, ngambika kami ti bisi meri ngagai sida ti begunaka nya. Tuhan ulih pengasih Nuan, tingaka sembiang kami. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami besembiang, kami ngingat, kami nyerahka dalam tapak jari kudus Nuan, Tuhan, semua kaban belayan kami ke benung ngenatka pemedis ke bisi penyakit. Sida ke ngenat diri di rumah sepital tauka di rumah diri empu. Kami besembiangka bala kami, sida ke dikelala enggau sida ke enda dikelala kami. Ke diatu benung ba palan kuarantin. Kami besampi minta Nuan Tuhan ngeringka pengarap sida lalu meri pemintar enggau penau enggau penyabar ngagai sida ti ngemataka sida ti begunaka tulung tu. Berika semua sida ke kena ke ngenatka pemedis, pemerinsa, peransang enggau pengadang ati lebuh ke ditinggang penusah. Lalu berika semua sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kami besembiang, kami ngenang, kami ngingat, kami masa semua kaban belayan kami ke udah ninggalka dunya injau tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti Penebus kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, keran Nuan ti empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Allah Taala, Triniti ti kudus, ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu, dinding kita ari semua utai, lalu ngiring kita dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amen. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala.